Hopi emocion pasobra e scol aki ta biba den curason di e comunidad di San Nicolas. Practicamente den e simannan aki cua cas cu mi a bishita na San Nicolas, di Pastor Hendrikstraat pa Village, coy tur e cayanan di Johanna Morto, coy e cayanan di Palesiaweg bay ariba, Nijhoffstraat, Bernstraat, tur caya cu mi a cana aki na San Nicolas. Mi por sinti serka e siudadanonan ku kada un di nan tabata tin un vínkulo ku e skol, un vínkulo ku nan mes a bai, nan yu a bai, nan nieto a bai, sobrina a bai, i kada un di e rekuerdonan ei tabata un rekuerdo hopi positivo di no únikamente edukashon ku nan a haña na John Wesley College, pero tambe e formashon ku nan a haña, e formashon étiko, e formashon di balornan di moral ku nan a haña. I kada un ta duna mi ehèmpel di un direktor aki nanan, un hefe einanan, un dòkter einanan, un abogado einan, un arkitekto, un ingeniero, asta Prome Minister Sarah Westcott, mi ta kòrda dia ku el a bin Aruba nobo nobo ku nos gobièrnu a sinta, nos a sorprendé ku un bishita na e skol aki pasobra ku aki ta unda el a hasi su edukashon sekundario na Aruba pasobra e tempu ei Sint Maarten no tabata tin e skol sekundario. Ke men bo ta mira e vinkulonan di e skol aki ta profundamente ankrá den e komunidat di San Nicolas pero ku tempu tambe den henter Aruba y p'esei awe e pueblo di San Nicolas a responde ariba e yamada pa bin tene un oracion conhunto cu nan pa mira cu nos por inspira esnan cu tin cu tuma decision pa por cambia e decisionnan cu a wordo tuma pa cera e scol aki. No ta asina cu ta un fundacion ta dicidi ariba un tema asina sin mas. Si tin un gobierno cu e boluntad, cu e sentimiento, e ta sinta cu e fundacion, wak kico ta e dolor di e fundacion, si e fundacion mester un poco mas subsidio, si e fundacion mester asistencia tecnico, si e fundacion mester un tiki mas spacio den ley pa e scol aki por recupera. Y p'esey awe nos a entrega tambe un nota cu dies punto cu alternativanan con por salba e scol aki. Y mi ta spera cu e conceptonan cu nos a presenta no unicamente yega na Parlamento y Gobierno, pero yega na Gobernador tambe, pasobra mi ta kere cu e tema aki, y por cierto nos Gobernador ta di San Nicolas, cu e tema aki ta un tema cu ta overheid overschrijdend, pasobra na e momentonan aki ta henter e comunidad ta envolvi den e tema aki y na e momentonan asina gobernador di un pais tambe mester sinti e gritonan cu ta sali for di comunidad. Un gobernador di un pais hustamente na momentonan asina cu tin un impasse caminda cu aparentemente no ta sali for di un situacion cu ta creando un inquietud asina grandi den comunidad, mi ta mira un rol importante pa gobernador Boekhoudt den e caso aki pa tuma un paso pa mira kon por salba e skol aki i sigur esei lo ta algo ku ta hopi pasen tambe pa un gobernador hasi den un tema asina profundo ku ta biba den komunidat di Aruba.